Dan memang etanol ini menurunkan berapa persennya dari kinerja mesin. Contoh misalkan gini, 10% yang ditetapkan, performa mesin kita akan berkurang 5%. Gitu. Nah, bahan aditif ini yang bisa menutup itu, gitu loh. Oke. Gitu. Dan supaya untuk mengurangi juga dari korosi, penarikan air dari sekitar itu. Karena kan tangki bensin tuh, Den, lo isi bensin ya, tangki motor itu pasti di dinding-dindingnya itu pasti ada air. Kalau kita pakai bahan bakar itu, nah itu banyak terbukti kan ternyata.